Denizinin mavisi, ormanının yeşili ve tarihin binbir rengiyle İstanbul manzarasının Karadeniz'e bakan cephelerinden birini oluşturur Şile. Şile Kalesi. Hırçın Karadeniz sularının arkasında üç yanı ormanlarla kaplı bir bölgede konumlanan Şile'nin denize en yakın noktasında Şile Kalesi bulunuyor. Cenevizlilerden kaldığı tahmin edilen kale, üzerinde bulunduğu adanın isminden esinle Ocaklı Kalesi olarak da biliniyor. 12 metre yüksekliğindeki 4 katlı kale, yüzyıllar içinde birçok kez tamirden geçmiş. Bizans ve Osmanlı dönemlerinde savunma amaçlı kullanılan kaledeki son restorasyonsa 2015 yılında yapıldı. Şile Deniz Feneri. Şile Kalesi'nden biraz geriye ve doğuya doğru açıldığımızda karşımıza bir başka tarihi yapı çıkıyor. 1859 yılında Osmanlı Padişahı Sultan Abdülmecit döneminde inşa edilen fener, ilk olarak Kırım Harbi sırasında Karadeniz'den İstanbul Boğazı'na giriş yapan gemilere yol göstermek amacıyla kullanılmış. 19 metre yüksekliğindeki Şile Deniz Feneri, aktif haldeki benzerleri arasında Türkiye'nin birinci, dünyanınsa ikinci büyük feneri. Ağlayan Kaya. Ağlayan Kaya, Şile manzarasını oluşturan doğal figürlerden biri. Kayalar arasındaki suların bir gözyaşı gibi denize geri dönmesinden adını alan Ağlayan Kaya, ilginç şekliyle bölgeyi gezen yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Şile sahilleri. 60 kilometre uzunluğundaki Şile sahil hattının 10 kilometresini irili ufaklı çok sayıda plaj süslüyor. İstanbulluların özellikle yaz mevsiminin sıcak günlerinde serinlemek amacıyla akın ettiği bu plajlar Şile'nin doğusuna ve batısına serpilmiş durumda. Plajlar arasında Kumbaba, Ayazma ve Uzunkum en bilinenleri.